turog ta. So travel ko kaya kaso hapon medyo di ako nangiturog kimaray pagkabangi. Pero ngunyan grabe naman so turog ko ta. Nakainom naman kita ki Kwan, nakainom kita ki pampalinaw sa pag-iisip. Alright, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mga tugang aramon tanawan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas, kas bago pa nakatambay ning mga pag-iribata. Ngunyan pong aldaw, good morning, Pading Al. Good morning, Padi. Magayonon ko ta. So, tugtog sa Iyon na nga ni plus na ako. Di ka na magparabaylita. Lalong ma-trim down ka ng fats mo. Pag di na plus ka. Lalong magulpi. Yung nga, pabor ko ta. May surusipon mandi. Kaya daw. Kaya daw. Iyo man ang dali. Iyo man ang pero normal man yan ang mga araw ka na bagay. At least lamang, sa bagay, doon ka kaano magburbaylita. Pag si Paderek sa pabinsa nagbibudots dyan sa kwan, sa mga sa mga aktibidad dyan sa parokya. Oo, palabanan si Paderek. Oo, gararog ka yan. Okay, Memro sige. pala nga kami kan federasyon. Ano? Imbitado ka mo? Memro na kami kan federasyon. Kaya daw, federasyon kan mga Mr. and Mrs. Kung kay Padre, Mr. sana. Okay. Bueno, pada sa informasyon sa barangay officials naman sana ang implementasyon kan curfew hour ordinance Tama na yan. existido na digdi sa Legazpi City. Yan naguluwas sa review kan sangguni kan palunsod kan mga ordinansa pang pigpapasar kan barangay siring kan Binanwaan East na gusto man higpitan ang mga nagalaog sa barangay lalo na kung dis oras nin banggi ang mga minor de edad. Sa committee report ni City Councilor Attorney Bots Lucila, Chairman kan Committee on Laws, desidido man ang Binanwaan East na magsadirin barangay curfew ordinance. Alagad sa file report kan DCGB News, panahon pa ni dating Konsyal Jim Andes, igwan na ki aprobadong curfew hour ordinance. Bawal ang mga minor de edad, 17 pababa. Para balaw baga, walas 10 nin banggi. Sagod alas 4 nin maaga, unless may special na okasyon, may emerhensya o kaya may kaibang nasa tamang edad. Pwede sinda sitahon kan mga barangay officials, tanod, PSO, police o iba pang law enforcers kung kinakaipuhan. May multaman kan paulit-ulit na violasyon kani atinan magurang base yan sa ordinansa. Ano ordinansa ini, curfew hour ordinance, existido na digdi sa Legazpi City, ang kaipuan man sana ang estriktong implementasyon sa barangay level. Yan pa niyan, magkaras ka na informasyon digdi sa lawas, Alarmario DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linya, mga tugang Karen Ala. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Kung kinakaipuhan, ikukondisir ng gadmin regular ang mga earthquake drill sa Kapitolyo Provincial. Tanganing maitanos ang partisipasyon kan mga empleyado sa nasabing aktibidad. Iyan VP matapos negatibong evaluation kan APSEMO sa naging partisipasyon kasahapon kan mga taga-Kapitolyo sa ginibong National Simultaneous Earthquake Drill dahil sa kakulangan ng formal na kooperasyon kan kadakla ng mga empleyado, kawaranin sense of urgency, asin pagsagibukan mga protocol, durante kan pinagdigibuan drill. Sigun kay APSEMO Chief Cristobal, karo sa hininga na solusyon kay NVP, ang posibleng regular na pagsagibo ng mga sergeant ng earthquake drill, tagkod na maitanos kan opisina,
an kooperasyon kan kada empleyado, asin maitanos man kan opisina, an pagmanihar kan mga personahes nga nagiging katuwang ninda sa siring kaining mga drill. Aha. Kapag sabing dapat pinagkukonsiderar na ining aktibidad ninyo na napapanahon asin seryoso, tangani na napafamiliarize kan mga tao kung paano ang pag-evacuate, kung naglilinog na, buda sayin ang naruta pabaraba, kung nangyayari na, anday taman tigahagad na makusog-kusog na maglikid kilinig sa probinsya. Tanganing masabutan ko na ta-VP negatibo, sinaging evaluation kan drill kasuhapon sa Kapitolyo. Personal tabi na naobserbaran kaiban aksyon mo na gani mabablo yun so paghiriro ka din kasapon doon sa pagluluwas kan mga empleyado sa establishmento sagkod makabaral di ini sa may pinyaran dapat. Mas lalo na nadisganar sa mga personal kan aksyon mo kan napag-araman sa post-assessment feedback kan mga team leader kan kada na bago asin durante na nagwawangwang na sa drill may nagtitiktok pa, may nagsiserelfie pa sa drill, may mga nagpapareceive pa sa mga papeles, Nako. may nag-aeristoryahan habang nasa evacuation process, asin nanotisyahan, nagarisa na naglalakaw aniba sa bulanon for compliance sa mandatong drill. Kaya day na hanggang matugod ang opisina na maging siring pagkainig kapastidyoso ang iba sa Kapitolyo, nasabi nga ni napapanaw na ining dapat seryosohon sa panahon na ini dahil sa iribong-ibong nalinog. Yan, VP Henry, ang pag-monitor ko sa ginibong drill kasapon sa Kapitolyo Provincial. Dahil seryoso pala sa iba. Dahil seryoso. Okay, sige. Taran ala, disidido. Salamat Karen sa report. Mientras tanto, dumang kita sa kinamugtakan ni Angel Mostaza. Hali po dyan sa luwas. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga paraantabay sa mga dugang tapang bareta. Positibo ang kasimbagan ni Office of Civil Defense Bicol Regional Director Retired Army General Bernardo Fortes Jr. sa memorandum na ipinaluwaskan Commission on Higher Education Bicol na dapat man VP Henry na magkondukta ng mga fire and earthquake preparedness orientation kasabay ang emergency drills ang lambang eskwelahan ligdi sa Bicol Region. Doon kay Fortes VP Henry, dakulang bagay kung igwanin aktibong partisipasyon ang mga eskwelahan sa pagkakaigwanan siring na drill sa pagsasabing mas magkakaigwanin, mas mahiwas na kasanayan ang mga estudyante asin para takbo. Lalo na ka VP Henry, ta konsideradong vulnerable ang mga eskwelahan dahil sa halangkaw na numero ng mga estudyante, kanya ang ligdian man iba-ibang mga edad partikular na mentes VP Henry, itong sa mga aki. Siniguro naman ni Fortes na sinda sa lalo kan OCD Bicol ang padagos na ang sa inda mga eswersos, lalo naman ang mga koordinasyon sa mga lokal na gobyerno para masiguro man ang handaan kaini sa lambang mga Bicolano, partikular na ang sa indang response. VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, hatusuloy ang PYZ Enterprises, Angel Mostaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Dadamog ka mo. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. This time, mga tugang Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Saragdag niya tong bareta, ano man na forma ng irregularidad o kaya korupsyon, maski pa envuelto police, sa itutolerar BP Henry kan Philippine National Police o PNP, lalo naman digdi sa Bicol Region. Ayan, BP Henry, ang mahigot na patanid, susog sa ipinalawas na statement kan Police Regional Office 5 na pinamamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda. May kinaraman pa din ni BP Henry sa pagkaka-arestar sa paagi ng entrapment operation kan sarong police personnel, sabi sarong police major, matapos aligado mangikil kantidad 38,000 pesos kagtukal na ipapasar ang sarong police recruit sa medical phase kang nagpapadagos BP Henry PNP recruitment sa ngunyan. Kung matatandaan, ang operasyon na ini
nangyari alas 10:45 ang aga kasuodma Hunyo 18 sa naog mismo kan Camp Brigadier Stinion Ola digdi sa Legazpi City. Sa pahayag kan Police Regional Office 5, talagang pinagplanuhan nin Maray tabi BP Henry itong ikinandusir na entrapment operation kontra duman sa naunambitan niya tong police personnel na 40 anyos asin naka-assign sa Regional Medical Unit kan PNP Bicol. 38,000 pesos ang hinagad asin niresibi kay ni tabi BP Henry kung saan matapos ang transaksyon. Yun ito ang naging sinyal asin mita para arestaron ang naunambitan ng suspектado. Inagi man ini sa magkakanigong proseso, ipinasabot sa iya. So rason kan sa iyang pagkaka-arestar, so sa iya man na mga constitutional right, clearing man, dinara sa Legazpi City Hospital para sa physical asin medical examination, asin pinag-turn over sa Legazpi City Police Station para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Pinag-reiterar tabi BP Henry ni Regional Director Police Brigadier General Miranda na ining naunambitan ng operasyon iyo ang panalmingan tabi BP Henry kan makusugon niya na internal cleansing program kan Philippine National Police tabi BP Henry tangani ng kumbaga pundohon itong mga nangyayaring irregularidad, korupsyon, pag-abuso sa otoridad, asin anuman ng mga illegal na aktibidad na involto ang mga miyembros BP Henry kan mga kapulisan. Pinagkawan doon pa kan direktor na ang recruitment process sa BP Henry asin iba pa na police personal selection na procedure, iyo ang merit-based, transparent, asin kumbaga wara nin ano man na klase nin influensya, pabor o kaya monetary consideration. Kung kaya sangon yan tabi BP Henry, posible Father's Day kalaog kan Kersel mga silver na arestar na suspektado asin mag-agi man tabi BP Henry magkakaligon disposisyon kan mga kapwa niya pulis. Yan, dito yung dagdag na storya, statement yan, kan PNP Bicol, Joshua Bino, DCGB. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita mga tugang kay Chief Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Buhian mo. Come in, Jim. Okay na tabi si Jimmy. Ang pamantabi, Ronald. Naputo na. Sige daw. Duwang kita kay Jomar Bien. Oras natin 20. Bago magabot ang alas 6 nin pag-aga. Jomar, good morning, Jomar. Hello, Jomar. Go ahead. Ayun, nagsarabatan. Sana sa linya, Ronald, si Jimmy o si Jomar tabi? Ha? Jomar, come in, Jomar. Thank you very much, VP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Magayon sa naging resulta kan ginibong recruitment activity kan lokal na gobyerno o kan PES o kan lokal na gobyerno kan tabako kan nakalis na aldaw. Ini ang pinahayag sa DCGB News ni Sosimo Consejo ang PESO o Public Employment Service Officer kan Syudad kan Tabako. Sinabi ni Consejo na sa ginibong pasaranindang local recruitment activity, halos sobra sa 300 ang natawan ng pagkakataon na magtrabaho sa duwang kumpanya na ang idedestino sa manlain-lain na lugar dito sa Pilipinas. So, EEI Corporation, so ito kay Bang Consejo, nakapag-hire ng 14 skilled worker, asin 4 na engineer. Total na 18 ang sa inda. Mantang ang Epson Precision Philippines
nakapag-hire man ng 331 na mga aplikante out of 362 na nagbalo na mag-apply ng trabaho dito sa naunang bita ng kumpanya. Ang medical examination para sa naunang bita ng mga hard. Itong hard na ni BPN Ray, Aha. medical exam na sa nang kay po nagyanin da itong 331 ikibuhon 5 sa 19 ngunya na mismo kikibuhan sa multipurpose hall kan 5th floor kang LGU Tabaco City. Siyabi ni Manchino na matapos ang medical examination, i-schedule tulo sininda ang biyahe kan mga ini pasiling duman sa Batangas ang ano na makapagtrabaho sa nasabing kumpanya. Ang biyahe na ibigay sa putar mismo kan lokal na gobyerno ng Tabaco at minsan mismo ang service na bus kan LGU ang pinagagamit pero ang krudo kay ni as in ang iba pang mga gasto diyan sa biyahe sagot mismo kan kumpanya. Yan BPN yan mga impormasyon. Jomar Bien, PCTV. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, balikan ta mga tugang ang naputol na report ni Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, sa mga dagdag niya itong bareta, pattern sa Japan, ang konsepto kan flagship project digdi sa Albay, as in Bicol, kan PNP Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, kung saan ang mga bagong modelo nin Motorist Assistance Center, yaon sa mga gilid nin Maharlika Highway mahihiling o makukuha. Digdi sa Pilipinas, Bicol lang, lalo na digdi sa Albay, niguanin mga arog kaning Motorist Assistance Center na gibo sa 20-footer container van na umagit na sa yaon kaman sana sa main station dahil lang sa kumpleto naman in mga pasilidades an mga ini. Handa na rumisponde 24/7 an mga pulis. Base sa entrevista kan DCGB News, may mga KPD, Police Colonel Noel Nunez, may mga napatunayan na an pulis for medyo sa programang ining makabagong Motorist Assistance Center, madali na trace. Asin na asikaso kan mga pulis ang mga pangyayari sa mga highway sa palibot sa pagsabing yaon ngani na presensya kan pulis aldaw man o banggi. Bigtaong ehemplo ni PD Nunez, iguang nawarang gamit sarong pasahero madali na susog ana bus na piglunadan dahilan sa na-trace ninuli sa iguanin CCTV. Iyan. Iguanin mga coordination madali. Igwa pang sarong pangyayari, hit and run, nangyari somewhere Ginubatan, nakalusot digdi sa Kamalig, alagad sa koordinasyon dahilan ta uminagi digdi sa assistance center, may CCTV. Susog sa description ay pinagpatokan na Ginubatan Police digdi sa Kamalig and nakalusot dakop dyan sa Daragat tamadali so naitimbre kan mga pulis pasiring dyan sa direksyon kan Daraga sulunadan na duminulag. Nakulang bagay ang proyektong ini kan PNP katuwang na mga LGU sa pag-establisher kan mga ini dahilan sa replicate na mga main police station sa pagikan mga assistance center na ipigluluwas na sa mga sentro asinyaon an mga ini sa mga gilid nin Maharlika Highway. Sa Japan iyo ini anistelo kan police kung sa indigdi sa Albay napatunayan kan liderato kan PNP na talagang epektibo. Kasud binuksan ang pantulong mak sa Ligaw an masunod kay ni BBP Pulanggi asin dyan sa Banwaan kan Daraga Albay. Yan, very good. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ano kaya mga tugangan mga latest forecast o headlines sa Lado Nacional? Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabagandam. By headlines ko niyan. Netflix,
Tapos na, Oh. back to work na mga senador. Ayun. Kay Senate President Win Gatchalian. Mhm. Pero si Senador Alan Peter Cayetano, Aha. di pa nagad natutunawan. Ayun. Grupo Okay. ni Senate President Win Gatchalian sa kinaray na binanatan. Mhm. Mientras tanto, Senador Joel Villanueva, dahil pigagad na katruking sa pagbalyo sa majority block, Mhm. sigong kay Senate President Pro Tempore Tito Soto. Yan. Aha. 700 million pesos na nasayang na pondo sa larong kanliderato ni Senador Cayetano, Mhm. ibinulgar ni Senador Lacson, Aha. pero Cayetano, sinimbag na siring mangkani ang gastos kan magsisisay na Senate President. Mhm. House Prosecution spokesperson, diskinado sa day pagduman ni DP Sara sa pre-trial conference. Mhm. Mantang Senador Bongo, iko pa sa Diyos na sana, hanapit ang warrant of arrest kan ICC. Mhm. Big time price rollback sa petrolyo, Yan. inirit kan Makabayan Black, Mhm. na ipautob ni Presidente Marcos. Mhm. Mantang Senado Montenegro, sinarom kan heightened alert, sigong kay Senate President Win Gatchalian. Mhm. DOJ makoordinar sa giraray sa Senado matapos na tugutan na mag-inspeksyon and prosecution durante kanliderato ni Senador Peter Cayetano. Yan. Aha. Talking nuclear power plant, kontiryang tukaron ni na PBBM as in Russian President Putin. Ayan. Aha. Pre-trial conference may dahil pinagkasunduan, pero na intensyon, sigong kay Attorney Michael Pua, ang abogado pandepensa ni DP Sara. Mhm. Kamara de Representantes, hugas kamot sa pagkatraso kan na bill. Yan. Aha. So far, BP, yan ang mga mainit ko niyan, na mga headlines na pagkaaga. Ato dyan, Kampiwais Enterprises, sana po sana, Mr. and Mrs. Rolo Marisa Calio, dyan sa Holo sa Ticos City. Basta radyo, itiwais niyan, pag nag-resabing konektado ko mo, mag-i-sign man sa mundo. From Newspace, yun po si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Tawagan nga natin ang Pag-asa. May kinalaman ho sa kalagayan ng panahon habang kamo nagluluto pa. Habang ang inda mga tugang naghanda para sa pag-eskwela, ngunyan pong aldaw nin Friday 19 ngunyan June 19. Giri may significant ining June 19 ah. Tama ba? Ano ngunyan? Kaya daw birthday ngunyan ni Dr. Jose Rizal. Hello. Yes po, Sir Henry. Good morning, Tabi amigo. Welcome sa tuyang programa. Go ahead na sa latest forecast ha. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGP, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGP. Sa ngayon na sa Hunyo 19, 2026, saldaw ng Biyernes ng pagkaaga. Hindi nang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yung malinsangan na paros na hali sa sirangang Kadagatang Pasipiko ang nakaka-apekto sa sentro kang Luzon, sa sur kang Luzon asin sa Kabisayaan. Mantang kasubagong alas 4 kang madaling araw, ang tropical depression na nasiluwas kang Philippine Area of Responsibility, pigakarkulong na sa distansyang 2,005 km, sirangang kang Eastern Visayas o ito po ay nasa coordinates na 12.2 degrees north, 144.6 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 55 km per hour, as in pagbugsok ang paros na abot sa 70 km per hour. Mantang ito po ay naghihirap pasiring sa sulnukan sa rikas na 15 km per hour. Ang naturang bagyo ay pwede mang maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa Ago o sa Aldaw ng Domingo ng madaling araw, as in kung maglaog man ini sa Quar ay tatawangin po itong Francisco. At ito pong naturang bagyo ay sa ganyan po ay mababa pa ang posibilidad na magtama o ni sa anumang kadagaan kang sa tuyang nasyon.
mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagya wa panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pagoran o pagkikilat pagdagoldol. Ang parosay maluya sagkod moderato, nahali sa sirangan sagkod sa surserangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagupol. Temperatura pila umampoon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:19 ng alas 6:13 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:53 ng pagkaaga. Ini sa Malvin Almohela reporting live, haligi sa Leo West, Ipagasa, Legazpi. Melvin, tamang pakadangog ko, haray ang posibilidad na magtama sa ano man nakadagang kang Pilipinas itong maraot na panahon? Sa ngayon po, sir, As of now? medyo mababa. Opo, sa ngayon po, medyo mababa pa yung posibilidad na ito po ay magtama. Pero hindi po natin inaalis yung uncertainty na pwede rin po itong magtama sa naman po particle sa tuyang kalagaan, especially po di sa extreme northern Luzon. Pero ano siya, madidevelop siya bilang sarong bagyo tabi? Ining LPA? Isang bagyo na po ito. Bagyo na? Dos. Yan. Ang naglago ni Sapar ay papangalanan po siyang si Francisco Bali, panganim na bagyo manyan sa Philippine Area of Responsibility na naglaw. Pero ito po ay malawag sa agaw paning sa agaw kaya sa Domingo. Opo. Okay. Salamat Tabi Melvin sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, and God bless po. Thank you so much mga tugang Melvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. O yan pong aldaw na ini mga tugang nin Friday 19 kan July, birthday ngunyan ni Dr. Jose Rizal. Yan ang katuyang pambansang bayani. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga informasyon ngunyan na pag-aaga. Paningit sa Morning Hirit. Dagdag kaaraman kasabay po mga tugang si Shara May Leron. Good morning, Shara May. Good morning po, Pipi. Asin sa po yung mga parantabay. Ngunyan na aldaw, pinagko-komemorar niya itong mga Pinoy ang kapangakian kang pambansang bayani kan Pilipinas na si Dr. Jose Rizal. Aram daw rin doon na kan panahon ng revolusyon sa Pilipinas, guminamit din lemon juice bilang invisible ink si Rizal para maipaabot ang mensahe sa iyang mga kapwa reformist sa kilusang propaganda. Basado sa artikulong na itala sa National Historical Commission of the Philippines, sinurat ni Rizal ang sa iyang mensahe gamit ang lemon juice kung sain, kapag ininagmara, haros wara nin mahihiling sa papel alagad, pag ininainitan o ginamitan nin liwanag din kandila, biglang naglalataw ang mga nakatagong letra. Ang paliwanag naman kan siyensya, dahilan ini sa acid kan lemon juice na minakulay itong pag naiinitan. Yan po ang paningit sa morning hirit nyo na aldaw ng Biyernes. Ini po si Shara May Leron. Marahay na aga. Iba man talaga. Ang may abilidad man palang ito pala may gawa naman yung mga invisible ink na pinagagamit. Yan. Alright. Sige. Thank you so much, Sharon, sa mga paningit sa morning hirit. Digdi po sa DCGV. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa paningit sa morning hirit. Oy, sa tuya tabi ng mga birthday celebrants. Happy birthday. Happy birthday. Pag-text na po sa inyong mga birthday greetings. Hello, good morning. Good morning po. Good morning, Bigo. Yes, sir. Good morning. Talagang pigututukan mo ng si Alex Yala, no? Ha? The best. Dahil ko na iling sukawat ka sa bangya. Si Alex Migo, sa mga best returnees kan kumula. Oo. Si Alex, best returnees na siya. Makikita mo sa tablet, handle mo yan. So mga returnees talagang older now. The best. Proud of the ano yan. Saro sa mga pride kan Pilipinas yan, di ba? At least despite mo sa nangyayari mo sa politika senado, Oo. Okay. Yeah, oo.
Okay. Thank you, amigo. Salamat ha. Yan ha. Medyo natin ng signal kay itong amigo tata. Medyo nagpukuan na. Gari nagpaparag na naggudo. Mientras tanto, mga tugang. Uy, happy birthday nga pala kay Dr. Alan Lucanyas. Yan, Dr. Alan. Good morning, tabi sa imo. Happy birthday po, Dr. Alan Lucanyas. Ay, ano kung makamirinda lamang kita ngunyan kay libre. Bay nangya, tabi singi paghanap kidugo. Patakakulang yan dugo ngunyan. Saka lang yung magparamirinda lang para kaon niya kidakulta. Di pisilon yan. Dr. Alan, happy birthday po, Dr. Alan Lucanyas. Yan, dyan sa Bicol, ano yan, Regional South Luzon. Laboratory, mga tugang tabi, sa Agyang Department of Health. Dr. Alan, good morning, tabi. Happy birthday. Yan. Kaya nga, pagparaisip nga kanta, bata nga, busy kami sa paghahanap kidugo mo niyan. Pero sigurado, kagaman ang kisa samo-samon si Dr. Alan ngunyan aldaw. Marinaga, amigo. Kanatabi ang tunay. Daling ko ni sa isim gansarong aldaw. Good morning, tabi. Dr. Alan, happy birthday. Yeah. Okay, sige. Oras natin, on minute ay alas 6 na pala. Ay, good morning nga pala ka sa Satuyang Mahigos. As in, pirming naka-smile na city assessor. Pirming naka-smile mga tugang na city assessor kan Legazpi. Engineer Ed Luna. Maray na agad tabi, amigo. Ka naman tabi, Antona. Okay, sige po. Good happy ni Madam Melinda Wig. Good morning, that tabi. Good morning sa imo asin sa gabos na mga listeners. Good morning, Madam Melinda. Morning, haloy na tabi ining problema digdi sa tiwi na anhabal-habal pano man kami na parada for. Kami ang legal na naghahanap buhay. Duwang biyahe na lang sa maghapon. Tabi, paano na ang mga tricycle driver? Iyan ang problema. Dapat siguro aksyonan iyang kan lokal na gobyerno kan TVL Bahay. Sa kakulangan man ki mga pasahero na padumang pasabal-habal, ilalo na tabi na ang habal-habal kaya baga. Actually, bawal baga yan, di ba? Bawal iyan mga tugang. Kaya lang ganyan natutugutan ta sa ibang lugar nagiging means of transportation. Pero dapat kayo ma-regulate yan kan lokal na gobyerno. Congratulations to Alex Iyalamigo, beating world number 2 Elina Raybakina. Yan, the best, ha? Good morning. Hello, STI. Ay nako. Maay nako. May kwandigdiya. Sige, ipa-verify tamo na yung text na ini, ha? Regarding tabi dyan sa concerns nindo. Good morning, tabi kay Denden Mendones Estola. Good morning daw. At saka happy birthday today kay our national hero, Jose Rizal. Holiday kami digdi sa Laguna. Good morning po sa Gabos. Yung manang gato si Rizal baga taga Kalamba, di ba? Taga Kalamba, Laguna, kaya holiday sa probinsya kan Laguna. Ka-birthday pala ni Dr. Alan Lucanyas si Kwan Adi. Ka-birthday pala ni Dr. Alan Lucanyas si Jose Rizal. Yan, ha? Good morning, tabi sa imo. Giraray, happy birthday po, Dr. Jose Rizal at saka Dr. Alan Lucanyas. Yan. Filipinos can expect lower digital fund transfer fees soon as the Bangko Sentral ng Pilipinas rolled out new regulations that limit such fees and require free processing for small merchant payments in a bid to make digital transaction more affordable. According to Memo Circular 2026-205 dated June 17, the Monetary Board of the BSP lifted the moratorium on changes to InstaPay and PesoNet transaction fees following the rollout of zero-fee payment for small merchant payment. Yan. Memorandum implements a provision under Circular 1238 which provides that small merchants should not be charged for receiving digital payments to encourage wider use of cashless transactions among businesses. Pinarwad yan sa ko ni Manong Rick Mendoza. Maray man ini. Actually, naabot ang panahon talaga. Puro na maabot ang panahon. Mas dyan mga tugang sa mga saudan, cashless transaction kita. Sa ibang mga nasyonarog na kaya yan.
May mga tindahan nga ning pag di ka makabakal kung di ka tabi key card, di ba? Maray na yan na mga arog kayang kisa magaparadaran kwarta. Kompa, iwas pa mga tugang sa mga sa mga hold up buda iba pa, ha? Okay, good morning, Tabi. Good morning sa gabos na mga taga Imos, Cavite. Yan ha, nakatutok daw mga tugang sa Imos, Cavite. Ang sa tuya, Tabi na mga kababayan. Ngunyan, nayaon dyan. Salamat, Tabi, sa pagbasa sa sabong problema sa tiwi. Sabal-habal, Tabi. O yung nga nang pigtataramta eh. Kadakol, mga tugang na mga concerns na pwede na sana ma-actionan niya na kan lokal na gobyerno. Tangani na mapakaray yan. So mga dagoy na kayang abotong tricycle, duman itugot sa habal-habal. So kayang abotong tricycle, medyo kantabi kita, ha? Medyo kayo ba na maprioridad so may mga legal na prangkisa, di ba? Ang mga balita susunod sa Morning Hirit makalipas mga tugang kan mga patalastas. So, Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Imperial Homes Corporation is in need of skilled workers and laborers to be assigned at our different project sites like VHS Iriga, VVH Humapon, and VVH Estanza. Apply now at Imperial Homes Corporation, located at Diamond Street, Imperial Court Subdivision, Phase 1, Legazpi City, Albay, and look for Miss Rose Copada or Miss Angel Omerio. Be part of the growing team. The Imperial Homes Corporation. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Mga tugang headlines kan mga bareta sa lado lokal, preparasyon sa linog na dapat matatapos sa simpleng earthquake drill sana sigon kay OCD Bicol Regional Director Bernardo Portes Jr. Para mas lalong mapakusog ang seguridad kan mga motorista at biyahero, formal lang binuksan kan Albay Police Provincial Office ang bagong Motorist Assistance Center sa Barangay Calzada, Ligao City. Sa lado national, Senate Flix tapos na. Back to work na ang mga senador sigon kay Senate President Win Gatchalian. Senador Bongo piga pa sa Diyos na sana mapabaretang warrant of arrest kan ICC. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump asin presidente kan Iran nagpirma ang kasunduan para tanganing tapuson ang gyera sa Medio Oriente. Business news, rollback sa presyo kan petrolyo na hiling akan DOE na mangyayari sa masunod na semana kasunod kang anunsyo kan pagpirma kang initial peace deal entre kang Estados Unidos asin Iran. Health news, bagakaiba kang hadhad, panaw o an-an asin buoni, ipedaliwanag kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal o lado lokal, day dapat natatapos na sa simpleng earthquake drill ang preparasyon kontra linog, kundi dapat ining internalize ini asin isa puso. Ina naging pahayag ni Office of the Civil Defense Bicol Regional Director Bernardo Portes Jr. sa entrevista kan DCGB News. Kasunod kang ginibong simultaneous earthquake drill kasahapon na pinagpartisiparan kan malainahin siya kan gobyerno. Sigon kay Portes, day dapat ini na i-take for granted o ipagwalang bahala. Lalo na iling taan naging epekto kan linog sa nagkapirang parte kang nasyon. Sinabi niyang, an earthquake drill igwang katuyuhan na masiguro ang napreparado asin ang dam permi ang tao in kaso mag-abot ang daay pigalaoman na natural disaster. Hindi lang itong earthquake drill matatapos sa drill, i-internalize natin at sa puso ang ating ginagawa at lagi tayong handa. Tingog ni OCD Bicol Regional Director Bernardo Fortes Jr. sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, formal lang binuksan kan Albay Police Provincial Office ang bagong Motorist Assistance Center o MAC sa Barangay Calzada, Ligao City. Kasuhapon bilang parte para mapakusog o bilang paagi para mapakusog ang seguridad kan mga motorista sin biyahero. Sa entrevista kan DCGB News kay Albay Police Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, sinabi kay ni na ang pasilidad makakatabang sa pagpapalangkaw kang police visibility sa mga lugar asin makakataonin madali ang asistensya sa oras na sa oras ng emerhensya, aksidente o iba pang insidente sa dalan kung sain dakulan may tatabang kay ni sa nagpapadali kang pagresponde kan mga kapulisan. Mientras tanto, sinabi ni Nunez na plano manindang magbugtak nin kaparehong fasilidad sa mga banwaan kan Pulangi, Uwas asin munisipyo kan Daraga. Para po ma-maximize natin yung police visibility, kailangan po meron tayong mga motorist assistance center na nagtutugtog from boundary ng Pulangi hanggang doon sa makarating po ng Legazpi. Kita po natin, inuna po natin yung Kamalig. After ng Kamalig, meron na po tayo ng Ginubasan. Tapos ngayon po, meron na po tayo sa Ligao. Susunod na rin po rito yung sa Pulangi, yung Uwas, hanggang magsasabi po yung sa Daraga, papunta pong Alislan. Posibleng maresibi sa mga masunod na daw kan kwalipikadong tricycle driver sa siyudad Legazpi ang 1,000 pesos o 1,000 pesos na subsidiya matapos ining aprobaran kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Sigon sa Senate Committee on Budget sigon sa Committee on Budget and Appropriations na pinayuhan ni 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa, Armidilla, aprobado na kan City Ordinance number 17 o ang City Ordinance number 17-0026-2026 kung saan ang fundo kay ni kung anon hali sa supplemental budget at sila pang local appropriations tanganing makapaghatod din tabang sa sektor kan transportasyon. Katakod kay ni ipinagrekomendar kan committee na magpasa ng resolusyon tanganing madeklarar na valid as in operative an ordinansa matapos ining aprobaran kan sangguniang panlalawiga o kaya sanggunian kan panlalawiga. Nahaman na ang bagong dome ceiling kan St. John the Baptist Parish sa Tabaco City. Sinabi ni RJ Camano sa sayang ipighiras na video sa YouTube channel na hiling ang makulor asin artistikong bagong dome ceiling ka nasabing parokya na nagkataon din buhay sa makaistoryang parokya sa pamayo ni Father Ed Ramin. Matatandaan na nagsaparin matinding distro sa simbahan kan Super Typhoon Rolly kan taon 2020.
Sa ibong kan pangyayari, matrayon pong naibalik ang gayon kan simbahan sa bagi kang restoration efforts. Tinawanin doon, ini kan sobra kan obra Bicolano artist na si Pancho Piano kung sa inibinin na digdan ladawan kan apat na evangelista. Nagpahayag manin pasalamat si Father Ramin sa gabos na naging katuwang para marealisar ang nasabing proyekto. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, dumang kita sa report ni Al Armario. Hali po dyan sa luwas. July pa, mabak to 5 days work ang mga taga City Hall kan Legazpi City. Iyan ang sabi ni Mayor Isyam Ismail. Sa alkalde, itawan niya pa man ni na pagkataon ang mga opisyal asin empleyado na mag-adjust sa indang oras sa pamilya asin trabaho. Ang iba may nagbarakasyon man. Matatandaan dahil kan oil price increase epekto sa gera sa Middle East, nagtipid ang gobyerno kaya inimplementar ang 4 days work. Oras ang mga opisyal asin empleyado sa trabaho poon Lunes hangtod Huwebes. Ngunya na normal na sitwasyon tapos ng gera. Kaya ang ibang LGU pati ang Kapitolyo back to 5 days work na. Alagad sa City Hall, July pa, sigon kay Mayor Ismail. Alarmario, DCGB. Ibang mga mall sa Legazpi City nagbabalik na sa dating mall hours. Karen Alas sa report. Luway-luway ng tigkakatang ipabalikan ibang mga mall digdi sa Legazpi ang sa indang dating mall hours o pagburo ka sarado kan mga mall matapos ining baraguhon kan kasagsagan kan krisis sa Krodo. Ehemplo ining SM efektibo sa maabot na Lunes, June 20 to 2026. So dating alas 11 si aga na minaabre, balik diraray ini sa Aristis si aga, tagkod na iyan na alas 7 si Banggi. Ini naman na Pacific Mall sa may Kapantawan, buminalik naman sa dating alas 10 si aga, tagkod alas 8 si Banggi. Dahil pa man min formal na anunsyo sa pagbalik kan regular asin dating mall hours. Ang ibang mga mall digdi sa Legazpi, halagad tiglalauman na siring sa pagbabalik naman sa regular working days. As in working hours kan mga opisina di gobyerno, magbabalik naman in sa dati dahil sa medyo mag-ian-gian naman sa kamugtakan sa presyo kan Krodo. As in tangani na makatao pa min mas epektibong serbisyo sa mga konsumidores. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa report na Angel, apat na distrito kan Albay Electric Cooperatives magkakaigwanin special district election matapos na saro sana ang mag-qualify na kandidato bilang board kan kooperatiba. Uya pa ang detalye. Aro sana sa 5 distrito kan Albay Electric Cooperative Incorporated ang may nakapag-kwalifikar bilang kandidato para sa District 4 na minasakop sa Legazpi Port asin Rapu-Rapu para sa district election. Sigun kay Alayco spokesperson Ange Galero, binuksan nila ang aplikasyon para sa 5 distrito. Alagad hali sa mga nagsumiter ng aplikasyon sa sa nadigdian nag-qualify basta duman sa ginibo nilang evaluasyon sa kan kooperatiba. Sa aga, Hunyo 20, nakatalaan nagibuhon ang district election sa Legazpi Port Elementary School sa Legazpi City, mantang sa Rapu-Rapu District o Central School naman sa Rapu-Rapu Albay po alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 5 nin pagkahapon o alas 3 nin pagkahapon. Sa polisiya kan National Electrification Administration pag loan candidate saro sa naan boto na kinakaipuhan tanganing maipoklamar ining gana. Mientras sa natatadang 4 na distrito na dain nakapag-qualify nin kandidato ang magkakaigwana sana nin special district election. Ipinaramdom ni Galero sa indang konsumidores sa inapig tutugutan ang pagkakaigwanan proxy o bakong mismo ang resadong miyembro kan kooperatiba ang maboto asin dapat na igwanin ID na ipipresentar tanganing makapagpatunay kan sa indang persona. Dagdag na barata, Angel Mustaza, DCHB News. Mga trabahador daw sa solar water system sa Doña Mercedes, gani daw bungog. Habo magsungog, sigon kay Kapitan Ray Ora. Jimmy Nazalita sa report. Malang konsuelo na kan mga proyektong solar water system o kaya kan proyektong solar water system sa Doña Mercedes sa Ginubatan
dahilan sa nagpipinsar ang barangay sa pamamayon ni Kapitan Ray Uraa durante kan tinutukan ini kan DCGB mapapabulusan na sindanin tubig lalo pang sige ang tinlikan init kan panahon talagang kaipuhan kan barangay ang nasabing proyekto kan inot uminaksyon na ang DPWH matapos iasigurar na tatapuso na ang proyekto na nakatiwangwang sa laog ni na haros maduwang taon kantidad 10 milyones pesos. Dinurugtong-dugtong sa tubo, hali sa source, mabo yung magbulo sa tubig, nagkawaragas ang mga dinurugtugan at tubo dahilan sa dayman ginamitan in coupling o fitting nangyari tarangkasan ang mga ini asin sa ngunyan sigon kay Kapitan Uraa maduwang simana na lulubog lilitaw mga trabahador naglalaog after lunch na lang pati. Ang pigtatrabaho, yuman giraray sa tubo. Mantang kasuhapon, sarong ilbo lang ang idinugtong o itinakod. Uninan makonsuelo. Pigka kaistorya kan barangay opisyal, lalo na ni Kapitan, ang anom na mga trabahador kana tubig, kung ano na ang status kainin, no arin papabulusan ang tubig, ano ini tapos na ubako pa, alagad an anom na mga trabahador gabos dai nagsusurungog gari mga bungog asin pula sigon kay Kapitan dai nagsisirimbag an mga inay paghihapot pagkikaistorya kan barangay wala lamang sisimbag ni saro sa saindang mga hapot kung kaya sa ngunyan question mark na naman kung ano ito mabalik ngunya na aldaw o sundo na sa naduman an sa indang trinabaho an hapot no arin ini mapapabulusan nin tubig. Taday man nagsusurungog ang nasabing mga trabahador na huminarali na naman kaso hapon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, kahagadan na community college kan taga Isla San Miguel, piga-aksyonan kan lokal na gobyerno kan Tabaco. O kaya aramon taon ang report giraray ni Joshua Bino. Hali po dyan sa labas bago sa baritang yan ni Jomar Bien. Balikan tamo na si Joshua. 20 magalipas ang alas 6. Joshua, go ahead Joshua. Yes, porsigidong maray ang Committee on Laws, Rules and Good Governance kan Sanggunang Bayan kan Daraga Albay na idagos asin ipagpadurdiretso ang pinuna na investigasyon may kinaraman sa mga anomalya, alegado, barakalan, nin propriedad sa location site sa barangay Anislag sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang komitibang ini, iyo ang pinamamayuhan ni Konsel Attorney Ayan Makasinag kung sa inisyal na mga nadiskubre, may mga makurokwarta ang nakakabakal nin propriedad dyan sa Anislag relocation site. Ang problema, bako sa nasaro kundi sobra pa ang nababakal na sukol ning propriedad. Ang iba man nagpapabakal asin gulpi naman ang mga nakakabakal. Bagay na dai pwede dahilan ta ang relocation site bako man ini for sale. Nagkaigwa na nin initial na hearing palakaaging Hunyo 11, 2026 asin natigla man na magkaigwa pa ini ng mga masunod na hearing sa mga masunod man na simana. Ang initial na napagrurunan sa initial na hearing kini so mga beneficiaryo duman sa relocation site na nagpabakal kan sa indang propriedad posible ining ma-revoke asin day na makautro na matawan ka nasabi ng programa. Mantang ito man na mga nakabakal ning propriedad pwedeng magkabarawian. Kung kaya dakulang problema ining pwedeng atubangon, pag-abot kan mga masunod na semana o kaya bulan, basta nagdurodiretso na ang pinagigibong investigasyon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, CCTV. Mientras tanto, balikan ta ang report ni Jomar Bien, may kinaraman sa kagadan kan mga taga Isla San Miguel na Community College. Jomar, idetalye mo. Igwang nagigibo ang lokal na gobyerno kan Tambaco sa kamautan na magkaigwan ng community college sa syudad. Ini ang sinabi ni Mayor Ray Bragay matapos na personal na ipaabot sa iya
ni Father Agustin Dato, Turakan Parokya ni San Miguel de Arcangel sa bisita San Miguel Island. Ang kahagadan kan mga nakaisla na magkaiguan ng community college sa indang lugar para matabangan ang mga magurang na mapatapos ng kolehiyo ang sa indang mga aki. Sa misa kasunma na inindiran ni Mayor Bargais at hindi pa pang mga opisyalis ng lokal na gobyerno ng Tabaco, inagad ni Father Dato sa mga opisyal na suportaran ang kahagadan na inikan mga taga-isla na nadidibisila na makapagpa-eskwela sa kolehiyo kan sa indang mga aki dahil sa kaipuan panindang paistaron ang mga ini sa mainland para sa makapag-college na dakulang kadibisilan sa tiyo sa kamuktakan dyan mga taga-isla. Sigun kay Mayor Bargais, na nakang LGU ka nakaagibang taon ang proseso kung paano magkaiguan ng community college sa Tabaco kung saan pinaghahagada na sa nasindakan CHED in feasibility study para digdib. So, sigun sa saya, iguan na sindang kinaulay na magibo ka na sabing taga-adal asin sa iyang i-follow up kinaray ini ang tangani na maaksyon na silik pa man pigdawanin doon kan alkalde na nasa chat pa mang giraray ang pinala desisyon kung tutugutan kay ni nasa Isla San Miguel o sa ibang parte kan Tabaco itugdok ang community college kung magkaigwana huli Tabaco sana ang mga taga-isla ang nagmamaot na magkaigwanin kolehiyo kundi igwa naman ng kahagadan ang mga nasa upland barangays kan syudad. Jomar Bien, TCTV. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:24 nin pag-aga. Tuloy-tuloy ang mga balita sa GB News Express. Prinsipyo, paniniwala, asin paninindugan ang pinangkakaputan ngunyan ni Senador Bongo kaya padago siya nayaon sa minority block may kaibaman o dai. Ilan sinabi ni Senador kasunod kan formal na pagkakabugtak kan bagong Senate majority kanuminaging Miyerkules para kay Senador Bongo panahon na natutukan ang serbisyo sa Banuan lalo natan nagkapirang simana ng dai o nasayang asin naging maribok ang garosirko sa sitwasyon sa Senado. Nagiraray na nangapudan siya sa mga pag-iriba sa gobyerno na inuton ang kapakanan kan mga Pilipino lalo na nasa krisis ngunyan. Pinasalamatan man ni Senador Bongo si Senador Alan Peter Cayetano at iba pang mga kapag-iriba sa minority block dahil sa paninindugan kan sa indang grupo asin nagsakripisyo nindang ibang mga pag-iriba. Mga tugang tapos na ang binansagan na Senate Flix na pinagsusubaybayan kan publiko dahil sa nakaaging tensyon sa liderato kan Senado na nagkapirang simana o kanakaaging simana. Sigon kay Senate President Sherwin Gatchalian. Sigon sa official, tapos na ang Senate Flix. Back to work na sinda sa mga masunod na simana. Ipinaglatag ninda ang Legislative Executive Development Council o LEDAC bills. Apera digdi, sinabi man kan bagong Senate Chief na naghanda na ang mga senador para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa maabot na Hulyo 6. Dagdag pa niya na nagpuon na sinda sa physical preparation para sa impeachment asin nakipaghuro na sa PNP, AFP, MMDA, Pasay LGU asin iba pang enforcement agencies. Mantang sa masunod na simana, makonsentrar sinda sa mga bills. Sinabi ni Gatchalian na nakafocus sinda sa iba-ibang priority bills kan Senado. Asin susugoon ang mga komite na magkondukta nin pagdangog matapos maidisganar o maidesignar ang bagong chairman, vice chairman, asin ang mga miyembro kan iba pang mga komite. Warang hinagad na anuman na kondisyon o posisyon si Senador Joel Villanueva katrokes kan sa iyang pagbalyo sa Senate Majority Block kung sain pigdesignar siya bilang Deputy Majority Leader. Ipinahayag ni Senate Pro Tempore Tito Soto III na gusto sana ni Villanueva na makabuelta sa trabaho sa tahaw haloy ng tensyon sa liderato kan Senado. Sigon kay Soto, nakatabang sa pagiging pagbalyo ni Villanueva ang pagkipaghuron sa iyanin na Senador J.V. Ejercito, Rapi Tulfo, and Sherwin Gatchalian naloy ng harani sa Senador. Natural man na nadesignar si Villanueva bilang Deputy Majority Leader dahil sigon kay Soto, yun ang dating role kan Senador kanakaging panahon. Kada bes na waraan Majority Leader,
si Joel Villanueva talaga matibay na majority leader kung kumpiyansa si Soto na very good na deputy majority leader si Villanueva. Kan hapoton kon hinagan ni Villanueva na sabing posisyon bilang parte kan sa iyang pagsabay sa mayoriya. Tulos ining sinimbag ni Soto na daininda hinagad ang anuman na sikan senador. Para plano man o pareho ka nangyari kay si Richie Escudero na dahil manin anuman na kondisyon sigon kay Soto. Dai pananggad na tutunawan si Senador Alan Peter Cayetano apesar kan daend na ang Senate Flix sa Facebook Live kasuhapon. Binatiko si Senador Alan Peter Cayetano ang grupo ni Senate President Sherwin Gatchalian kung sain sinabing malinaw na ang tunay na kamautan kan pagapatalsik sa iya. Iniiyo ang tanganing masiguro ang pagpapadagos kan impeachment proceedings kontra kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Cayetano na bako sa impeachment ang panginot na isyu digdi, kundi maging aligasyon na pagtakop o cover-up sa mga kontrobersiyang may kinaraman sa flood control. Nagkakaragting na 700 million pesos ang pondo kang nasyon. Ang nasayang sa irarom kang liderato daw ni dating Senate President Alan Peter Cayetano sigon kay Ping Lacson sa laog kan 28 aldaw na pinamayuhan ni Cayetano ang Senado day mababa sa 700 million pesos ang nasayang na kwarta kan mamanuaan. Pero gunambitan ni Lacson ang aldaw na nasayang dahil dai nakapagtrabaho ang Senado kay bahan digdian pambabadil sa laog kan Senado. Nagdulag si Senador Bato de la Rosa na nasa irarom kan protective custody kan upper chamber kan Kongreso. Ang tulong aldaw na pag-boycott sa sesyon, palyadong pagbalo na destabilisasyon sa sinbugos na pagdangog apisar kan pagbabago kan liderato. Inot ng pahayag ni Senador Senate President Win Gatchalian, maabot sa 25 million pesos kada aldaw ang nagasto kan Senado kapag napupundo ang sesyon asin daing nagigibong plenary works. Sinimbag man ini ni Cayetano sa pagikan Facebook Live kung saan sinabi niyang siring man ang gastos o pundo sa kadal daw ni Gatchalian. Sa madaling sabi, sigon kay Cayetano, maski sisay na Senate President, 25 million pesos kadal daw ang gastos. Depig sa yumahan ni Cayetano ang akusasyon ni Lacson na nasayang ang pundo sa iraram kan sa iyang liderato asin imbes na nagpadangog pa ini na matibay na mag-divide si Senador Lacson kaya very divisive o baranga talaga ngunyan ang Senado. Disganado ang mga spokesperson kan House Prosecution Panel sa day pag-atender ni Vice President Sara Duterte sa ginibong pre-trial conference para sa iyang impeachment trial kaso Udma. Sigun kay Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong, asin Kabataan Party List Representative Rene Co, garong suhay ang dai pagduman ni Duterte sa nainot ng sinabi kan kampo kaini handa sindang hampangon ang mga aligasyon sa tamang forum. Sinabi ni Co na naglaaw ang publiko na mahampang si VP Sara sa pre-trial conference siring man sa aktual na trial. Sigon kay Adyong, ang personal na paghampang ni Duterte nagpapahiling kan kahandaan kaini na direktang hampangon ang mga aligasyon kontra sa iya. Dagdag pa kaini na para sa inda, para sa namamanuaan, mas magiging makatotohanan ang pigasabi kan Vice Presidente na wala siyang kasalan kung may papahiling niya na siya mismo ang naghampang sa impeachment court asin sa kasong ini sa pre-trial conference. Sigon sa schedule, pinuna na kan Senate Impeachment Court ang pre-trial proceedings kasood ma asin pigalaoman na magpapadagos ini bagon aktual na pagdangog sa Hunyo 6. Pipasadyos na sana ni Senador Christopher Bongo ang gabos kasunod kan report na nagpapaluwas na ni International Criminal Court ICC ni na warrant of arrest kontra sa iya. Dagdag pa kan senador na bako parte kan sa iyang mandato ang police matters. Nagalaom asin ng siya na dai mapopolitika ang isyu manungod sa pigasabing ICC warrant of arrest. Sa Facebook post ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte kanakaaging aldaw inulugar niyang nakakuasyanin informasyon hali sa rong highly reliable source na nagpaluwas ang ICC kan nga warrant of arrest kontra kay Go asin duang dating opisyal kan pulisya. Pinahimuti kan man ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Juanito Victor Rimolya na nakaresibi sinanin ano man dokumento gikan sa ICC. Apisar kay ni, sinabi ni Go na padagos man girarayan sa iyang serbisyo sa namamanuaan dahil iyo ini ang kaipuhan ngunyan kan magkapapil
Pilipino. Siniguro niyang dai masasayang ang tiwalang itinaw sa gikan sa 27 milyon na mga Pilipino. Sigo, iyon saro sa mga 8 presente, as in dating opisyal, na inotang pinangaranan kang ICC na co-perpetrators sa crime against humanity sa war on drugs ni Presidente Ferdinand o kaya ni Presidente Rodrigo Duterte. Oras Pilipinas, alas 6:29. Mabalik ang mga bareta makalipas Kenny. GB News Express. GB News Express. Good vibes mga kapamilya! Live on air kasama natin si Tita Susan. Tita, totoo bang connected ang high blood sa paningin? Nako, DJ, totoo yan. Kapag tumataas ang blood pressure ko, sumasabay din ang panlalabo ng mata. Kaya ang ginawa ko, nagdagdag ako ng iBerry sa daily routine ko. So ang iBerry nakatulong sa'yo, Tita? Sobra! Ramdam kong may support ang mata ko. Mas naging kalmado ako at mas malinaw ang paningin. Sa iBerry, may peace of mind ako na inaasikaso ko ang mata at kalusugan ko. Ayos! So sa mga nakikinig, hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Imperial Homes Corporation is in need of skilled workers and laborers to be assigned at our different project sites like VHS Iriga, VVH Humapon, and VVH Estanza. Apply now at Imperial Homes Corporation located at Diamond Street, Imperial Court Subdivision, Phase 1, Legazpi City, Albay, and look for Miss Rose Copada or Miss Angel Omerio. Be part of the growing team. The Imperial Homes Corporation. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado o kaya sa luwaskan Pilipinas. Opisyal na po na napirmahan sa sarong kasunduan o ang sarong kasunduan o nagpirma sa sarong kasunduan si Senate o US President Donald Trump. Asin ang presidente kan Iran may kamabutan na tapuson ang gera sa Medio Oriente. Sirarong ka nasabing kasunduan, nagtugot ang Tehran na bawasan ang level kan sa indang enriched uranium katrokis kan mahiwasan na tabang asin ginhawa sa indang ekonomiya. Ibinugtak ni Trump ang sa iyang pirma sa sarang Memorandum of Understanding sa sarong dinner kay ban si French President Emmanuel Macron sa Palace of Versailles pagkatapos kan G7 Summit sigon sa sarang opisyal kang Estados Unidos na nakahoron kan media. Pagluwas ni Trump sa palasyo, sinabi niya sa media na just signed it. Mientras na kinumpirmar man kang Iranian Foreign Ministry spokesman na ang kasunduan iyon pinal na asin may mga pirma kan duwang presidente. Kamabutan kang kasunduan at tapuson ang girang nagmakot kan Pebrero 28 na piglansar kang United States asin Iran o Israel. Siralom kang kasunduan nangako ang Washington na tulos na pupundohon ang mga sanksyon sa petrolyo. Nasangon niya nagpilay sa ekonomiya kan Iran. Bareta, mga tugang may kinaraman sa negosyo sa Pilipinas. Business News. Business News. Sa iba pang istorya ngunyan, mga tugang na pagkaaga, garong malabog daw na mag-itaas ang presyo kan produktong petrolyo asin imbes kani may magayon na bareta dahil piglaom man na madidevelop ang pagbaba kan presyo din sa epekto sigon kay Department of Energy
Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad sa sarong entrevista kasudma. Sinabi ni Abad na dahil sa pagbawas ng presyo sa mga produktong petrolyo, pigalauman na ang presyo kan petrolyo magakawat ng 70 hanggang 80 pesos kada litro. Sinabi niyang buminagsak ang presyo kan petrolyo sa pangkinaba ng merkado sa nakalis na aldaw sa taho kan paglaom na importanteng Strait of Hormuz mabuksan sa giraray para sa gabos na oil shipment. Apisar sa nasabing development, siniguro po kan opisyal kan DOE na padagos ang sa indang monitoring kasi naggalaom na makabalik ang presyo kan petrolyo sa pre-crisis level na nagkakawat ng 50 sa 60 pesos kada litro. Siniguro niya na makalatag na ang contingencies aron kang pigalaoman na pagbakalin extra fuel kan Philippine National Oil Company o PNOC apera sa mga petrolyo na nagpigdadara kan mga pribadong kumpanya. Idinagdag pa ni Abad na nagpapadagos pa ang 10 pesos na fuel subsidy para sa public utility vehicles. As of June 10, minaabot sa kantidad na 130 million pesos na ang na-distribuer kan subsidy o na subsidy sa pagikang LTFRB sobra sa 62,000 na mga drivers nationwide. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dahil sa init kang panahon, nagkakaigo naman na ibang skin infection ang mga tao. Ang mga fungus, paboritong sumuksok sa mainit, madiklom, asin dumog na minasakop sa mga tagong lugar, kanlawas, sigon sa mga eksperto. May maniba-ibang klase ng skin condition, halimbawa, anahadhad, panaw o anhan, asin buni, na itinaliwanag kan dermatologist, asin dermapatologist na si Dr. Maria Francesca Quino Calayag. Ang hadhad, bigapon na tinea crucis o sarang fungus na nakahita kan tao o sa mga singit-singit na punapudon sa English, jack hits. Magatulan na hadhad, asin nakakaulakip, pwedeng may pasay ni sa pagsubli ng mga bado, asin skin-to-skin contact. Ang itsura ka na hadhad, sarong maitom, sana, sa imong singit, alagad, minsan may pulay ni, na may kiskis, asin nakakaangat ang palibot kan tamanyo kay ni. Mientras saan panaw o anan, sarong klase ng fungus na dahil nakakaulakit. Nagkakaiba ng panaw dahil sa igwa kitang mga fungus sa lawas kung sa ina kapag nagdakol dahil sa sobrang init o lipot. Pag nagbaba ang resistensya, kapag igwa kang comorbidity, araw kang diabetes, mas magaling magkaigwa ng siring na skin disorder. Dakol ang kolor kan anan o panaw, kaya figapo din ng pityriasis versicolor, asin kadaklan na igwa mga Pilipino, yung puti na batik-batik, igwa man na kolor na brown, asin kapag maputi anong tao, nagiging kolor pulay ni. Mientras ang ringworm o boni naman, ito ang pikapod na tinea corporis o fungus na nailing sa lawas, darong bulate na nakaangat man kaulakit ang boni sa pagi ni skin-to-skin contact. Soroblihan ni marado o ng tuwalya o pati naman sa mga hayop. Asin din tama na pangenot na bulong o first aid sa maski anong gatol-gatol na nailing sa tuyang mga lawas. Kaya sigong kay Dr. Francesca Quino Calayag, mas maray pa manggiraray na magkonsulta sa doktor para masigurado ang ibubugtak o ipapahid na bulong sa lawas ng impeksyon. Health News per Newsbase, Mardila, Kaingiba. Thank you, Paring Mar, sa Health News na yan. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa pag-asa kasabay si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Diyos mahay na pagkagapos mga taga-DCGP, asin sa gapos na taga-pakinig asin taga-subaykan DCGP. Sa ngayon na Hunyo 19, 2026, saldaw ng Biyernes ng pagkaga, ininang satuyang lida sapi sa kamugtakang kang satuyang panahon. Easterly so yung malinsangan na paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ang nakaka-apekto sa sentro kang Luzon, sa sur kang Luzon asin sa Kabisayaan. Mantang kasubagong alas 4 kang madaling araw, ang tropical depression na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility, pigakarkulong nasa distansyang 2,005 km, sirangang kang
Eastern Visayas o ito po ay nasa coordinates na 12.2 degrees north, 144.6 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 55 km per hour as in pagbugsukang paros na abot sa 70 km per hour. Mantang ito po ay naghihirap pasiring sa sulnukan sa rikas na 15 km per hour. Ang naturang bagyo ay pwede mang maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa Ago o sa Aldaw ng Domingo ng madaling araw as in kung maglaog man sa PAR ay tatawagin po itong Cisco. At ito pong naturang bagyo ay sa ganyan po ay mababa pa ang posibilidad na magtama uni sa anumang kadagaan kang sa tuyang nasyon. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagya wa panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pagoran o pagkikilat pagdagoldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato, nahali sa sirangan sagkod sa surserangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-upol. Temperatura pigila umampoon 27 sagkod 34 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 6:13 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela reporting live, halili sa Leo West, Ipagasa, Ligas. Salamat Melvin sa report halin dyan sa Pag-asa. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga Drakulang Bareta, sinurat po sa News Base kan DCGB, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Siringman, Shara May Leron, Nicole Ann Gloriane, asin Jenny Balyaran. Ini po kasabay ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan. Kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo,
siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Oy, para po naman sa may mga problema sa atay, buda mga tugang gustong atamanon po na marayan sa indong atay. Para po naman sa mga mahilig na mag-inom nin ala kung magkaunin taba. Ito po ang magandang balita. Para po dyan sa mga liver lovers natin, kumusta po kaya ang ating lifestyle? Party on at ay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil ito ay maring tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease o inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available yan sa Mercury Drug, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno. 6 minutes mga tugang, alas 7 na po ninaga sa satuyang programang Morning Hirit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit, konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa indong programang Morning Hirit. Aramon tadaw ang istorya. Kay ba po mga tugang si Joshua Bino. Good morning, Joshua. Oha. Good morning, Good morning, Joshua. Good morning sa mga parantabay. Yes, good morning. Happy birthday, BP Henry. Kay Tita Rizalina Balitian. Rizalina Balitian. Aka talagang ka-birthday niya. Kaya pingarang ko din ng Rizal, ade. Rizal ta, Rizalina ta, ka-birthday niya si Dr. Jose Rizal. Aha. Anong mensahe mo kay Mama? Kay Madam Rizalina? Happy birthday and enjoy the day. Andila kung ini makauyamon ma. Minalampas man pirmi mana. Minalampas man pirmi. Mulag galing kanino ang sala naman padang Tagalog ta sarala na. Saan galing ang pagbabati? Ang mula kanino ang pagbabati? Tama ba ang Tagalog natin? Sa akin. Mula sa iyo at sa'yo lang. Sa akin at kay May. Kay Dr. Alan Lucanyas pala, happy birthday. Aha. Dr. Alan Lucanyas. Yan. Happy birthday, Dr. Alan, ha? At saka kay Madam Rizalina Balitian. Oh, yes. Ng Lidong Santo Domingo Albay. Pero na lingko na sa arong kaini,
Naagihan mi ka naagihan ko ka nagpabulga na sa auto. Gilid tinampo. Ano? Gilid tinampo. Gariyo. O sabi ni Dr. Alan, ka-birthday ko pala ngaya, ka-birthday ko pala ngaya. Yung may term na ginamit, hindi ko ba sahod? I-forward ko na lang sa imo iyo. Ka-birthday ko pala niya, so toot ni Joshua. Dr. Alan, actually, pwede kang magninong Dr. Alan. Anong pirmi lamang may dugo? Alright, go! Oha! Oh. Sisay daw ini. Na? Empleyada. Mm. Sa sarong munisipyo. Oh. Day baya ngayan ko takot. Na mamangka sa dalawang ilog. Maringanan, taday ka malunod. Basta marian sa kayan mo. At mapagal man magsagwan. Ang pagsagwan, madali na sanaan. Basta, basta ano yun, magyan ang kasagwan. Duwa-duwa ang sagwanon mo. Kung doon ang sagwanan mo, di pagsabay yun, saro-saro ang sagwan. Ano nangyari? Iba ang naghahatod. Iba ang nagsusundo. Hatid sundo, sundo hatid, hatid sundo, sundo hatid. Ibang taga-sundo, ibang taga-hatod. Opo. Ay may abilidad. May abilidad. Libong. May abilidad Libong ang nakakamasid. Kung sisay talaga ngaya, ang original. Yan mako akan mga chismosa, pati yan pigo problema ninda. Pati yan problema ito ninda, pigo problema man ninda. Nailing mo na. Yan ang problema man kan mga ano ini. Kan mga ano pun kaan? Mapagmata. Okay, ngunyan. Mantang naghahaloy. Nagpaparadakol ang nagbabantay kan mga hero. Nailing mo na. Imbis na magtararabaho, ano pigabantay, nagdiyan kasarala ka ng pagtrabaho na pigabantay. Naman na. Bata nag-enjoy man ang tao. Para problema. Para problema uninda yan. Ngunyan. Sarong aldaw. Yan. Didi kita. Holiday. Warang trabaho pero may programa sa munisipyo. Kaya obligadong magpa-opisina. Kandit na sa nadabipihan ang tao. Ta nag-urulian na sa iba. Buminaba naman si girl. Atin nagturutindog sa gilid kan munisipyo. Okay. Gari nagkakalat-kalat baga na may pigahalat, arugaan. Yan. Pero taon-taon. Mahiling sa walat, mahiling sa too. Correct. Ngunyan. Pero taon-taon, may uminabot na motorsiklo. Motorsiklo? Oho. Ay, kusog kibuot. Yun talaga. Sabagay. May aram ako na pero may nakamotorsiklo. Ngunyan. Paghuna kan mga nakakahiling, iyon na ngayon sumasundo. Oho. Kude, sobra 5 minutos na dadi pi Henry. Dahil man nagsasakay si girl. Nata. Isa na ang istoryahan. Pero taon-taon, nagtukaan. Aram mo, Diyos mo kung nata dahil nga tuminaw ko sa motor. Nata. May hindi rin tukawang kan motor, bigpalipot gayon. Di mo kan malan sita, 10 tan akong nagmotor. Sabagay. Sa Padingmar, haloy nagmotor. May motor ni Padingmar, ang dait to, Ligaspi. Ang motor, pag pinarada mo dyan sa konsay na mainiton yan ang tukawan. Sabagay. Kaya nga nibibugtakan yung kikarton. Tapos pag sangkay mo, salbatan ng init talaga. Piling mo malasado. Kaya di basta minatukaw dyan ang girl, talalong mainiton ang sangaw kan tukawan. Pigpalipot gayon. Pwede. Ngunyan. Ngunyan. Sige sa istoryahan. Pero taon-taon, nagtukaan. Ang problema, sabi so garida so atraka gar Texas baga na tinamaan kang dumasay Kapadora, dismaya doon di tamaan. Sarong pakol, pilay patay. Yan, mga arugan. Nata, di naka-helmet so lalaki. Siyempre, ino ba? Hinop.
Di na bidan sa pandok. Hey man. Ha? Nata. Ara mo sa pang motor na may taklob. So bago ka mag-helmet, bibog takan ki kuan ang pandok o ang payo, sisukluban. Kiri ka snatcher. Nahiling sumatabo da mata sa nang hiling. Oo. Anya iyo, aram ko. Di ako nagamit kaan? Nata. Kampanahon? Nata. Ano magparataguan mo? Ya makusog ang bot. Pakursog. Okay, ngunyan. Ang problema uno na. Pagkatapos to kaon, so naka-motorsiklo, uminali na. Ansi pa na, goodbye naman ito. Bako man pala dito ang sundo. Na maribo may hadok sa pisngi sa ngabil. May hadok na matanugon. Hinadokan sa pulang hidangog sa limon. Grabe naman na tanugan. Okay. Grabe na. Ano, Andy? May trumpet. Lato sa mana. Ngunyan. So, naka-motorsiklo, uminali na. Bako man pala ito, ang sundo. Ngunyan. Pirang minuto, may uminabot pang saro. Yan mga chismosa. Bibaranta yan talaga, di? Direkto kugos. Kugos? Oho. Tapos, dumana suminakay si girl. Ano nagabot? Auto o motor? Motorsiklo. Puro motorsiklo? Puro motor. Bako man dito sutukaw. Bako ka tabayan dito sutukawan. Dito na balahan. Bako dito na balahan. Ayun na. Kaya palan ngaya. Ang ibang girls, dahil nakakahanap min kapades, kayaon palan niya sa imo, duruwa-duwa. Siguro, grabang gup-gup kan sa langkan ibang nakahiling naman na single. Saan ba tanak ka ngaya? Kaya pala nga rin kami nakakakota. Dua-dua sa imo. Dahil proportion? Kaya pala niya na kami nakakakibata. Dahil ka ngaya, dua-dua sa imo. Ano nga ka, girl? Ayos ka? Ang ganda mo nga, girl. Hello? Grab driver pala sa Bandua. Grab driver? Susaro, ano? Primero, delikao yun. Nagpa... Grab driver ito, nag-book siya. Natasunta ka yan. Nag-book gayon. Nasa imo. Bye. Ay, nako. Okay. Parayon. Bagayan mga istorya ka nagbumotor. Okay. Joshua, goodbye. Barretan. Grabe muto-muto ka ng gano'n kaya ba niya sa opisina di. Kaya salbatan na ka. Kaya pala niya kabi din ako kibata. Ikagaya, dua-dua. Bareta alas 7, masunod na. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes,